voina chuan guitar lesson thar kan zir ho le nga voina kan zir ho le tur chu Angela Malsawmparin min phulo nge ti hla sakha gitara Perhdan kan zir ho le don ni hela hi D na la chuan minor a hianin B minor chuan F sharp minor minor chui kuzung chalin second fret ai bar ve kan wa va in chung kuzung u in fourth fret a fifth string kuzung te in fourth fret a ve khan fourth string a chung noi tang strum tha chuni me rai kala pen ring la fret khat up ze ula G minor kha kan mang tel bokon wa khang ki pali ha kan mang chuan strum dan hi chi khat kan nei lenga tin kan strum ang down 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 dule te pen kan strum thea kan down tir na kha a bass line chau kan met zelang chuan hei down ang kan chhir te langa down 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 heta B minor kan me pon hetlai fifth string second fret kan me khan a bass line ania down down chuan F sharp minor up po down up nakal thei dule kan strum tuan ngal pop thei tia strum tuan ngal pop ka soyom zia chuan a bass line kha ka tiring hal zelo ka tiri masa tin ani chu tia strum pop ka tiri potan huwa hei down ania chuan kan down ka ta ka chuan ka tiri thabe a down down strum thei a dule kepo hi third fret a kan buanga hei aya ki or sam hin kan play le thei boka chu chu sin kan la theia minor a hin E minor A minor F minor kan mang thei boka khata po hemia po hian in strumming pattern kha ngai rengang down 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 khana dule hetlai a bass line hakan tiri masale zelanga down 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 chord khata hian down down up khavoi ni zela kalanga down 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 dikhan kan strum anga chuan atira karon soi B le F sharp minor te B minor te G minor te man nakha chen khatta na har sat karin do bangin a hlan nen karon play na hi chun ke poi third fret a karon buanga chuan C karon play ma chuan a tam zog in kan play thei karin ti chuan tikhan a hlan nen karon play mil lenga lukdun lo ngai thale cheu don dia